Shonnan e tur dia nos a papia di chill den Sambil, di bin gosa den Sambil, di bin disfruta den Sambil y esey ta e miho conseho, e miho opcion. Pero entre tantisimo escoho cu tin aki den Sambil pa bo disfruta di un cuminda delicioso, nos ke recomenda bo tambe La Espiga. La Espiga tin pa bo Tur sorto di kuminda, si bosan por mira tin for di un bon salada kombiná ku diferente otro ingrediente, tin piská, tin karne, tin seviche, tin galiña, tin tur sorto di salada, tur variedat i tur sorto di platonan pa bo skohe loke bo ta deseá. Tambe tin un paella delisioso, manera bosan por mira un paella di marisco masha dushi mes, ku no ta fásil pa bo haña un bon paella na Kòrsou. Wèl, La Spiga ta invitá bo pa bin kompartí su platonan delicioso y e ambiente dushi. E ta algo masha great, anto bo por combiné un tiki mas di salada, un tiki mas di carni, un tiki mas di arroz, un tiki mas di pasta, loke bo ta desea pasobra tin un menu masha variá tur tur dia na La Espiga, un dje tantisimo lugarnan di cuminda cu tin aki den Sambil, pero caminda sigur nos ta recomenda bo pa bin purba y bo mes ta scoge loke bo ke come y e cantidad ki bo ke come di cada cos. Esey bo ta pis'é y djis esey bo ta paga, ademas un preis sumamente economico y un concepto gastronomico unico na Corsou, La Espiga, aki den Sambil.